Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti kayat asawan da ito'y Henry? Ganyan man na drama dahil ta, Carla. At damat gayam sa bali a Facebook account mo? Agasa man ta in black na pay? Ay nawa, may salaang ti Facebook account ko. Ha? Saan man asyak ti ululbudam tad da ebidensya? Nakitak nga da babaim iti dayjay nga account. Awan sa bali a babae ti biyagkon niya. O ikamot. Talaga analaing ka amang ipamuspusan no babae ti saritaan niya. Imlimod mo kanyak ti may papan iti dayta nga account. Ngam pagyamana, ta nakita ti gayim ko. Kamali ti pampanunutem, Carla. Saan lang ang anam na minsan nga inaramid mo ti kasta kanyak? Talaga nga awan manak-nak mo. Babaero ka nga aging gaita. Sana? Ha? Malas mo laang. Tadi mo in black ti gayim ko. Di ta ka man langin. Kasangsangput lang da tao. Ngam apa adagos ti pasungad yo. Umayak man manang MG. Sige laang ading kaw. Ada ka di masapul mo. Awan mo't di manang. Makitambayak lang. Tanapudot man ti ulo ni Carla kanya. Ay nawaw. Anya kanumot ti pagpupudutan day di a babae. Namuan na lang ti may papan iti baro a Facebook account ko. Kas tauna yan ti ungot na kanya. Babaero ak ka no. Para Facebook account laang. Nakita na kano dagiti infollow ka babae ti dayjay nga account manang. Ay, Ay nawaw. Apay ngagkatawa ka manang. agim imon lakit di day jay. Insecure siguro iso akasta. Facebook la ang gayam kat. Di bali ata saan kamot amakisinsin narak kadagi jay a babae. Makauma nga rod manang. Sigurado ka ka din, ti day jay a Carla ading ko. Diyan mo manang. Agsarita tapay man, MJ. Ay nawaw, maipapan itian niya nanang. Maturog ak kumamutan. Agtugaw kapay. Anyat ibagayo nga min aya. Saan anasaya at tikas jay nga ibagbagam ken ading mo? Ay nawaw, saan kay amaawatan nanang? Kanuno nga mutan ti kinababaero na. Nay, saan mo't ananang? Anya saan, kano nangag ko timbagam itay. Di bali ata saan kamot amakisinsin narak kung kunam kidain. Anyat dakas iti imbagak nanang. Kasla kayat mo asawan kat okay lang tikas jengar aramidan na. Laglagi pa iti text no chat nga agrog-roge ti sulisaw. Ni nanang mo't, sensitive kay launay. Maturog kay kidin, saan atila ibagbagayaw. Anya di ibagbaga ti karo bayaw. Nagapa kayo magkano kinihinray. Pudno day tanana. Ay nawaw, anya man ang tinagapaan yaw. Kanayon laangan nga agapa kayaw. Kasano mo ngamin? Awan manaknakam na. Babaero latta nga aging gaita. Apay mait ana ibagam a babaero ni Hinray. Win ata nagaramid iti baro a Facebook account para kadagiti babae na. Adya, Una na, nalaing pay ta in black nak, iso ajak nakita dagos. Naklaatak-laangan, idi impakita tigayim ko. nagrigatin ayati kasta. Wan nga rod nana, nauma akmatan kan kuana. Noawan manaknakam na, ikam iti pagnakman na. Ay sa anak amabot ang amakiwin naswas kan kuana, nana. Oh, anyat umayo ibaga na naosang. Awan ni Henry dito'y pag-abangan mi. Saan ani Henry ti gagarak? Sikati kayat ko ang makasarita balasang ko. Ha? Pasensya ka ni ti anak ko. Amok nga damanen kalukwan nga naramid na. Jakman amo iti dayja a tao nana. Babaero launay mo.
Iswakan ayon kumot a pagsasawa no kasta mapan ijay balay. Ngam di namat nga rod ipangag ti maibagbagakan kwa na, nana. Sapay la kuma at malawlawaganan ti panunot na. No saan pa'y nga agbalbaliw day chay? Pasensya kayo, nana. Ngam talaga ang makiwin na swasak kan kwa na. Maawatan ka na kong. Awan ti babae amayat ang makikabbalay iti lalaki akasta ti galad na. Naimbag kumamot at no tulungan nak ni manang na amang bagbagakan kwa na. Ngam saan mo't? Tamay samot akong sintidor dayjay nga MJ. Sa dinot naggapuan niyo, nanang. Iti ayan ni Carla. Awan mo't ni ading mo ijay pag-abangan da. Di na kanungarod kayatan ti agawid ijay, nanang. Ay nawaw. No apay ngamin anganapan kayo pay laang ijay. Nagpalawag aklaang ken ni Carla. Ken nagkidawak iti pamakawan tapno awan maibagana. Ay nawaw. Awan makagapaw tapno agpalawag kan agkid daw kayo iti pamakawan iti dayji a babae, nanang. Madlaw mo ngamin nga o idayji a babae. Na, apay akasta. Kasla naragsak ka aluklukon ti kabsat mo jay tao. Saan mo kide, nanang? Kano day tamot ti madlaw ko kang kanak ko. Saan da pay mo't ang nagkasar, nanang? Apay nga apektado kay launay. Ay, agtanang kasi ka, MJ. Laglagi pa nga daijay abroad ni Ramon. Kan saan kayo pa'y ang nagkalaysa? Ay nawaw, kunaklakit din no nagawid kan si ka Henry. Anya man ang tararamidam dito'y balay. Nakamutbuting dagawid, nanang. Anyat pagbutbut ngam. Narigatan. Sigurado nga aging gaitakit na pudot ti ulo ni Carla kanya. Iso nga rod nga agawid ka, tagkid daw ka iti pamakawan kun kuana. Yak kayat, nanang. Si kalangaruden tinakabasol. Palubusan nyo ni Henry, no kayat na ti agnaad dito'y balay, nanang. May sakamot, MJ. Apay ngamin apilitan yung agawid kat di na nga rod kayat. Tapno makapagsarita da nga rod kan Carla. Di ka makaaw-awat mo. Napurot ka nung nga rod ti ulo ni Carla kang kuana, nanang. Istrikto launay mo, para Facebook account laang. Wen takas tama nga minter aramidan na. Mangibabain launay day takabsat mo. Babaero at talaga. Kumusta ngay? Nagawid ka din ni Henry iti pag-abangan yaw. Mano alawasan asaan ang nagpakpakita kanyak, nana. Ay nawaw, aga siya manday ta. Makiwin na swasa kun kankwana, nana. Anya? Sigurado akon iti desisyon ko. Mano atawin mo't anagan ano sa. Ada kang kaday taa. Arabidem ti amom apagsaya atam. Ay, nana, ada ka di pa'y bakante iti balay apag-abangan nyo. Ada pa'y ti 2 kwartaw. I-reserve yung man timay sa kanya. Saan mo't amabalin a pumanawak iti dayto a lugar. Tadda trabaho dito eh. Sige, no adawayam, umay mula ang kitaan tapno makapili ka mulaang. Anyat araramidam dito, Carla. Dito yakon nga agnaad. Apay ka di. Ay nawaw. Apay mo't adi mo imbagbaga apumanaw kagayam iti pag-abangan ta. Kasano ko mga ibagak? Kat di ka mo't nagpakpakita kanya. Nasayaan nga rod, di kasta nga inaramid mo. Sa painalam dagiti gamit ta. Siyempre alaag ta siyak ti gimatang kadagijay. Naawanan ibagam, mabalin mon ti pumanaw. Aywan gayam, agwin na swastan itamit laang. Anya. Nauma akon kan ka, narigat ti makiasawa iti babaero. Lukas tati ko nam, di lang. Saan lang mo't asika ti babae dito lubong? Saan lang mat-asika ti lalaki dito'y lubong? Oo. Pumanaw kan, di ka man nagtaktag sagsagana adda trabaho kita. Anya ta inyawid mo ana isako, ading ko. Dagiti gamit ko, manang. Ay nawaw, sa dino ti papanam. Dituya kong ngagnaad, manang. Diab-abangan nyo kin Karlangay. Awanin da dyan, manang. Sa bali mo't ti pagnanaadan ni Carla ita. No kasta, nagwin na swas kayon? Uwan, manang. Awan kamin. Usto mo ki di ano nagsina kayo. Adda mo nga mintang tangsit day di a Carla.
Asinaw, ti agdatang tangsit na. Ay nawaw, kukwayo no anyat nangagyo nanang. Apay nga itakala nga imawag si Karamon. Bisyak nga rod mait, MJ. Ay nawaw, saan kamot akas ta asigod ah? Kanya masabol yung ayan. Naibusan ti abastumi ditoy. Agraman gatas ti putot mo. Awanan igatang ko. Di kwarta nga impong it ko kang gangay. Awanan idi pa'y napalabas abulan naibos. Ay nawaw, agtipid kamot nga meng. San analaka ti trabaho dito abroad? Saan kamot akas ta asigod? Tunggal agswildo ka kat adda ipawit mo. Wanaw, adda sa baling igasgastusam dita. Yak amo kang ga. Urayim latan ti paw ikaw. Tapnawanan ti ando ang saom. Bye. Ay nawaw, inidip na matang ti silpon na. Di na pa'y mat inuray asong batak ti imbagana. Asino jay mawag manang MJ? Kasalamat iti mood mo kalpasan ti panagsarita yaw. Ni Manong Ramon ka di jay? Iso nga road, makapaasar ti ugalyen na. Apay mo't manang. Una, tamasapul mo't apalagipak nga agipawit iti kwarta. Amangan mo't no da sa bali apang usaran na iti kwarta na manang. Kastamot laang ti atap ko. Kasano nga roden deta? Imbestiga ak Masapul ang maamuak no anya ti mapaspasamak. Makadlawak kat. Dakkel ti nagbaliwan dayjay aramon. Anyat ko nam nanabit. Di Ramon anobyo ti kapsat ti Exmo. Apay ni Manong Ramon, nana. Sigun iti source kaw, kat adda kanumutten sa bali na iti abroad. Anya? Isumo lagayam asaan anagawid di taayan da MJ. Nukas na. Nalpasan ti kontrata na ijay abroad, nana. Day tati saan tayo asigurado. Ay nawaw. Ti sigurado laang kat adda ti sa bali a babae iti biyag na. Ay, kaasimat ni MJ nukas na lang, nana. Kano pakaragsakan na ti panangisukat ni Henry kung ka iti ado a babae iti. Anya ngay mo't ita, isumot tang ti insukat da. Anya? Day tanday kunada what comes around, goes around. Ay, apayan MJ. Itay pay adi ka matagtagaray. Madanaganak nga rod nanang. Ay nawaw. Anyat pagdanagam. Ni Ramon nanang. Nagbaliw mo tang. Panagkunakat ada babae na dayjay. Anya? Ni Ramon ko nam, adda babae na. Wan nanang. Ayun, malakip ko. Nagawid ang ti kumpare na. Katiso, awan pa'y mat ang nagawid dito'y balay. Amangan mat no adda sa bali ang nagawidan na. Anya? Ay nawaw, di ka agrunga aba anak ko. Mapan ka iti ayan ti kumpare na. Amangan no adda ang muna day chay. Ha? MJ? Siyak nga road. Anya ter aramidom ditoy. Apay adi ka agawid iji balay? Awanan ka po na nga agawid akpang ijan. Anya? Kasanungay ti plano ta pa nagkalaysa? Awanan, ti mapasama kakalay sa MJ. Anya? Naamiris ko, asan gam asikat ti babae akayat ko ngay kalay sa. Kasano nga rudin ti anak ta? No may papan iti anak ta, di ka matanagan, tamang tidak iti sustento. Awanan ka iti bain? No awanan ibagam, pumano kan? Addan to aldaw mo, Ramon! Anya dyan nadahamag ko, nanang? Saan na matulit ikalay sa dama ng MJ kan Manong Ramon? Wan atain sukat namot ni Manang Mau. Ay, nawaw. Ay, ganaban na Kung sintidor to mga main. Pakaragsakan na launay ti panagsagaban ni Carla nga ex-muide. Anya ngay ita, isumot tang ti insukat da. Nanang, Nakapagsarita kayo ka din kin ni Ramon. saan ka no asyak ti babae akayat na nga ikalaysa? Nukas tangarod. Pudno nga adda na am-am mo na ijay abroad.
Jak amo no anyat aramidak nanang. Awanan ata saan kayo pa'y matanag kasaranak ko. Anya lakit din ti kastoy agasat ko. Ay, si kamutan tiyang sagaba ita. Karmam daitan. Saan ngamin anasaya at akanunungam ti dakas nga aramay ti kabsat mo. Agkasar ka no, daramon kan tinobya na. Saan da nga rudan ang nagsinubyan kin ni MJ, nana? Saan mo? Taga-sintro ti ikalay sana. Ay, kaasimot ni MJ. Imparik namat ni Ramon kang kuana ti imparik na ni Henry kang kaiday. May samot nga ruday di akong sintidor, nana. Dayta nga raw, pakaragsakan na ti panagsagabam iday, gapo iti babaero akapsat na. Agnakam siguron, takas ta tinapasamak kan kwa na. No saan pa'y nga agnakam, jak amaw. Kung naglakit din no nagtrabaho ka, Masadutak nanang. ay nawaw, saan ang mabalinti kasta? Itati kasardara mo nanang. Ag-move on ka na nako. Aklunam, asaan ada kayo kiniramun na ituding para iti tunggal maysa. Nagrigat lakit di mo't tanti kastoy nanang. Kasta talaga ti bihag. Saan mo't amabalain nga ipilit mo ti bagim ijay tao? Nang runak at saan kayo mo't nagkasar? Saanan ata inagaw mo't tanday di ababain ni Ramon kanyang. Nasakitan niya. Nanang, Kasta mo laang tinarik na ni Carla, idi kinonsintim ti dakas nga aramid ni Henry akapsat mo. Maanya ngay ita, si kamot ti insukat ni Ramon. Dusam lakit di dahitan, anak kau. ay nawaw! Di mo kanunungan ti kamali nga aramid ti kabsat mo. Bagbaga amkit di, iti kasta kat mailintag ti kilo nga aramid na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.